Eric, are you okay? Baba, I'm fine. Okay. Şükrü, bu Eric İngiliz anahtarı gibi. Dikkatli ol. Merak etme abi, Çanakkale geçilmez. Oh Şükrü, let's play. Bak, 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 bak. Laflara bak. Yiyeceksin şimdi ıstakayı kafana. Hop, hop, hop Şükrü. Uyuma sen ona. Sinirlerinle oynuyor. Relaksi. Bana bak. Şşş. Dikkatli ol, konsantrasyonunu bozma. Oh my God, oh my God. La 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 la